วันนี้เรากำลังจะพาไปดูมหาลัยหนึ่งนะคะ University of Southern Queensland นะคะเป็นมหาลัยที่อยู่ทางใต้ของ Brisbane นะคะมีทั้งหมด3แคมปัสก็คือ Ipswich Springfield แล้วก็ Toowoomba นะคะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ Regional Area นักเรียนที่สมัครภายในปีนี้นะจ๊ะจะได้ทุนลดค่าเรียนเลย 20% นะคะทุกแอปพลิเคชันที่สมัครภายในปีนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ Unisq ค่ะที่แคมปัสพิเศษมากเลยค่ะเพราะว่าจะเป็นห้องสตูดิโอที่สำหรับถ่ายทำแล้วก็รายการทีวีของมหาลัยนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกงานจริงตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่แนะนำก่อนค่ะแนะนำให้รู้จักกับคุณเจนค่ะ Hi everyone. Today we are in the Unisq University of Southern Queensland Springfield campus. In Springfield campus, we do our Bachelor of Aviation, Bachelor of Engineering, and Bachelor of Education. And here today we are in the TV studio. Yeah, the big so TV here studio. it is for our Bachelor of Communication and Creative Arts student and Bachelor of Music as well. So come study with us in this amazing facility. Yeah, look อยากจะให้ดูมากเลยค่ะว่ารอบๆในห้องนี้นะคะเป็นยังไงบ้างดูจากไฟของพี่ยดาก่อนค่ะประมาณ 15-20 ดวงได้เลยค่ะแล้วก็มีทั้งกล้องแล้วก็มีมอนิเตอร์ใหญ่มากเลยแล้วมีโปรดักชันรูมข้างหลังด้วยเพื่อนักเรียนที่มาเรียนที่นี่นะคะก็จะมีตั้งแต่ทีวีฟิล์มแล้วก็มิวสิกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กที่สนใจด้านงานครีเอทีฟตรงนี้ก็คือมีครบให้หมดเลยแล้วก็จุดเด่นของที่ Unisq ตรงจุดตรงนี้ก็คือมีเรื่องของคนที่ชอบขับเครื่องบินด้วยนะคะวิศวะด้านการขับเครื่องบิน aviation ที่ Unisq นะคะ Did they study everything here only this campus or they go to different campus It depends what course they choose. So we have 3 campuses in Queensland. Main campus is in Toowoomba and Springfield and Ipswich. So if the student chose the course that provided in Ipswich or Toowoomba campus, they need to travel. But we do have an intercampus shuttle bus, free and 4 times per day.Oh, free just only for student Yes เนี่ยก็คือนักเรียนของมหาลัยนี้ก็คือสามารถใช้รถบัสที่จะเดินทางระหว่างแคมปัสได้เลย4 ครั้งต่อวันนะคะก็สะดวกดีนะคะแล้วก็ what about accommodation So we have an on-site accommodation here Education City residential facility which is just right in the campus and we also have an on-site accommodation in Toowoomba campus we have a 3 residential college can accommodate 300 students at the same time ว้าวก็คือดีมากๆตรงที่มันมีที่พักของเขาเองเพราะว่าค่อนข้างจะเดินทางจากในเมืองประมาณ40 นาทีนะคะแต่ว่าถ้าที่พักมีของเขาเองเลยแบบนี้นักเรียนก็จะสะดวกมากคือเรียนแล้วก็เดินเข้ามาเรียนได้เลยอันนี้พี่ว่าจุดหนึ่งของควีนสแลนด์ก็คือตรงนี้แหละเพราะว่าเรามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วเวลาเราอยากมาเรียนเนี่ยเราก็จะสามารถเบิ่นคล้ายๆกับตอนที่เราเรียนอยู่ที่เมืองไทยที่เชียงใหม่หรือที่ขอนแก่นที่สงขลาอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีมหาลัยแล้วก็มีที่พักของเขาเองเลยอยู่ที่ว่าน้องๆสนใจอยากเรียนตัวไหนแล้วก็เลือกแคมปัสที่เราอยากเรียนนะคะเดี๋ยวพี่พาไปชมมหาลัยกันต่อเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันว่าในสตูดิโอของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องตัดต่อนะคะนี่คือสถานที่เรียนจริงของนักเรียนนะคะเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกับเจ้าหน้าที่ว่านักเรียนนะคะตั้งแต่ปี1เลยจะมี introduction ที่สามารถเข้ามาใช้ห้องนี้แล้วก็เป็นการคอนโทรลไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อภาพตัดต่อเสียงหรือว่ามี production ที่ director เป็นผู้กำกับนะคะก็จะใช้ห้องนี้ทั้งหมดเลยเท่าที่ดูนะคะอุปกรณ์คือเหมือนอยู่ในสตูดิโอจริงๆมากเลยมีทั้งการควบคุมเสียงมีการตัดต่อภาพด้านหลังแล้วมีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเรื่องของการคอนโทรลเหมือนกับรายการทีวีจริงๆที่เกิดขึ้นเหมือนที่บ้านเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆที่เรียนเนี่ยจะสามารถได้ปฏิบัติจริงแล้วก็ตั้งแต่ปี1เลยจนถึงจบนะคะก็จะได้เข้ามาใช้ในห้องนี้พอเรียนจบเนี่ยก็จะมีโปรดักชันที่จะสามารถเอาไปทำใส่ในเรซูเม่เราแล้วก็เอาไปสมัครงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดเด่นของการมาเรียนในมหาลัยในออสเตรเลียตรงที่ว่าเอาไปใช้งานได้เลยทันทีตั้งแต่ปีที่1เลยนะคะ
Unisq นะคะตอนนี้นะคะนักเรียนของเขาส่วนใหญ่แล้วคือ domestic เพราะฉะนั้นน้องๆที่มาเรียนในออสเตรเลียนะคะจะไม่ค่อยเจอนักเรียนต่างชาติแต่จะเรียนรวมกับคนออสเตรเลียเลยเป็นหลักๆนะคะตอนนี้ที่ Unisq ตอนนี้คือ 90% เป็นนักเรียนออสเตรเลียและอีก 10% เป็น international เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้เรียนแล้วก็ได้ศึกษาวัฒนธรรมของคนออสเตรเลียจริงๆแล้วก็จะได้เข้าไปฝึกงานแล้วก็ทำงานร่วมกับคนออสเตรเลียเลยจริงๆไม่ได้เหมือนกับมหาลัยที่เป็นเกี่ยวกับแค่นักเรียนต่างชาติเท่านั้นนะคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Unisq นะคะที่ Ipswich Campus ค่ะที่ตรงนี้นะคะมันมีสาขาหนึ่งที่พิเศษมากๆเลยสำหรับนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนกันก็คือสาขาด้านเกี่ยวกับพยาบาลนะคะเขามีแลบพยาบาลของเขาเองแล้วก็ให้นักเรียนได้มาฝึกตั้งแต่ปี1ปี2ปี3คือเรียนอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยที่ Ipswich นะคะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูมันจะมีแลบที่เขามาเรียนคือที่ออสเตรเลียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย 50% คือการฝึกทำจริงเลยไม่ได้เป็นเหมือนกับการแค่เรียนแค่ theory เท่านั้นเพราะฉะนั้นน้องที่มาเรียนที่นี่ก็จะได้ลงมือปฏิบัติจริงๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่เขาเรียนกันยังไงบ้างนะจ๊ะ Hello, my name is Yada. Nice to meet you. Yes. You're going to take us a tour and explain what they're doing here? Okay. Any of you been nurses? Do you know anything about nursing? You don't know anything? Start from scratch? Yeah. Start from scratch. We have 6 labs like this and twice a year we do midwifery. So next door is midwifery at the moment. We do it in February and we do it in May. You have to do 3 years of nursing here in Australia and then you can do midwifery as an extra. Extra. Yes, but they are talking about lowering that so it becomes 3 years and you do the whole thing, or 3.5 years and you do the whole thing, because we desperately need midwifery nurses. Yeah. We have 2 baby classes that we have downstairs, so they're first years. We call them the babies, yes. Okay. And then we have the 4 up here that are advanced. So this is one of our second year. The teachers tell us what they want to do and every couple of years they change it. So the students can't copy each other's work from a previous year and the subjects change. Alright, so they prepare that. Yes. So this is make it look like the real in the hospital. This is the same as the hospital. Yep. Yeah. So we have 5 patients here. These 2 are both on the monitors with their SIM pad. They will do OBS. I should have put her on. She blinks and all that sort of thing, and her chest goes up and down, and they do all that. Yeah. Her face is a little bit sick, yes. Yes, yeah, and she's just a simple one at the moment, I think, and they tell us what she wants to do. So she's got her dressings on her abdomen. What happens to her is that she's just had a hysterectomy. Okay, so then what happens to her in this situation is she gets narcotised. So we're going to have the rests doing at 9 a minute, too slow. Should be twice as fast. They have to turn that off. They have to stop the drug and call the doctor about that. And how do you notice? Because her stats will go down, her pulse will go a bit faster. Yeah, they learn all that, how to define that. He is Harry. Harry's been in a car accident. He's got we're only simulating. So he's got the seatbelt marks on him from the crash? Yeah, and the airbag on his face. So they will tell it's up here already, and so then nurse have to learn all these things. Yep. And then she does a medication sheet. So he's got to have his ADT booster. He's got to have a blood thinner, enoxapan. He's got to have amoxicillin, which is an antibiotic for all those bits and pieces on him. He can have paracetamol if he needs it. That's up to the nurse to sign and say to him, do you need that? Oh, and he has blood. We have the blood in the fridge, pretend blood. I'll show you that in the morning. So they learn how to do blood too. And then they tell you what is for his name and everything. Yes, so and it's on the fridge. Sure they get the right one and put it in. And 2 nurses do blood. 2 nurses do the DD cupboard. All the time. So over here is a person who doesn't speak English. Use the board. Okay. Practice using the board. They just talk about the fact that you can ring interpreter services. They'll come up. They'll help you. Oh, right.
book. English, so they can communication. So you probably have this situation in our real hospital. Yes, That's yeah, we why you do. prepare. Yeah. Got all this, Yeah. and then they can talk to the nurse and the doctor what they need. Oh yeah. Yeah, and it goes on to other You people too. picture and People who've got dysphagia, who've had throat things. Trachees, first off, can't talk. They use these until they come through with their trachees. Okay. Yeah. It takes a little while by the time you've had a trachea, then you get the plug put in and then you talk again. Yeah. People that have had tongue cancer, they can't say their words properly anymore and they get frustrated. Sometimes it's just easier to do this. Yeah, that's really We have the board over there for electronic medical records, which is a thing that we do in Australia now. Not everyone's crossed over to that, so we're still doing some paper, some of that, so the kids can get to see it. Because it's 3 years till they're properly in, but they should start to see that soon. Trachees. We're doing trachees for children this year, fairly big. Because Linda is a neonatal ICU nurse. She does trachees and kids, so she loves it. So we're doing that. So yeah, he's got his trachea on. They learn about the suction. He's also a peg feed. Yeah, he'll be a peg feed. Yes, kids over here, they always give him a bear with something on. He's got it over his face, but we've got a bear with a broken arm, haven't we? He's got a bandage around his arm for one of the other classes, and yeah, they have to do 4 adults and 1 child. They have to do child as part of their course. Yep. And that's him. Then they will do IV equipment. So they all the thing they can practice 4 adults, 1 child. So then they need to learn how to do all the things. So how many students in one time, like with the lecture? Usually we have like 16. 16 is the most. We'll often have less. Yeah. They get in little groups, 3 or 4, go around. She's rotate, your turn. Yeah. Then I've got to give handover to the next one. A lot of nursing is communication. If you don't write it down, you don't say it, you didn't do it. They've got to learn to be a team. That's the biggest thing with nursing, you must be a team. Someone go get the antibiotics, someone go get the tablets, someone do the obs. Don't all stand there and one does everything. Move it fast and then Yes. quick, there's a real thing happening. Yeah, because you haven't got time. Especially if you're doing a resus, somebody grabs everything. Someone brings in the trolley, someone touches the button, somebody starts the oxygen, someone makes sure there's IV access. I mean, no use trying to save someone who hasn't got IV access. So that all starts. So Here's it's our about teamwork, yeah. Yes, some drugs nowadays, they'll let you run slowly into the patient. Who's got 3 to 5 minutes? I don't know. But this is what we're told. We have to teach. To make sure they can look up the book. So they get them over here. The best thing is to teach somebody to resource themselves. They look up the drug, they see what they can do. The chemist comes up and checks and sees, and if anything's missing, why, who didn't sign, what happened. You all get a letter from your in-charge person. You're on that shift. Did you sign it because it's got your signature? Well, in hospital, you have your employee number. You signed it out with this person, what happened? But you can lose your licence if they think that you've stolen drugs. Whoa. Yeah. Yes. Nurse is very serious work. Yeah. Very serious. Yeah. Because that's why they control it with the staff ID and Yeah. everything, because so they can see. Yeah. So they'll learn all that. And this important thing, the nurse need to learn all of this before they go in the real world. Yes. When you study thing, you go to the real hospital to practice Yes. as well, They have to do right? placement a couple How of weeks long? every year. Oh, a couple weeks every year. So they do so much, they go for placement, they do so much, and then next time they go, they're allowed to do more. And then while they're there, they often practice. Or the nurses will call them up and say, hey, we've got this, and you won't see it very often. You want to come around and have a look, and then they should take them around to see. Because there's some things that don't come up very often. We really don't get that many gun wounds here, or knife wounds. I mean, if you're America, it's every other day. Twice a day. So you say the beginning, the baby, when they practice first and then they're getting used to all the thing. Yes. Then they can go to the hospital and practice and things. Yes. A lot of them have part-time jobs. So they'll be working at 7-Eleven. They come here, they do the course, they do with us, and then later on after they've done first year into second year, they might get something with the agency as AINs or PCAs and get into the hospital and have a little bit of a look around. Yeah, like be there helping, like assistant nurse seeing or something. it more. Just seeing it more. Right. Yeah. So they come up and then they go Yes. to work with them. Yeah, that's what we're hoping. Yeah.
หรับน้องๆนะคะที่ชอบใช้ชีวิตอยู่ในเมืองก็สามารถนั่งรถไฟนะคะมาที่แคมปัสได้ใช้เวลาเพียงแค่40นาทีและระหว่างแคมปัสของเขานะคะก็มีรถบัสที่วิ่ง Ipswich Springfield แล้วก็ Toowoomba นะคะรถบัสฟรีของมหาลัยนะคะ4รอบต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะให้น้องๆสามารถเดินทางได้สะดวกมากๆเลยในการที่จะไปแต่ละที่ของเขานะคะอันนี้เป็นห้องสมุดนะคะที่ Ipswich นะคะ Ipswich เนี่ยจะเป็นแคมปัสที่เรียนเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะเป็น Ipswich เป็นห้องสมุดที่สวยที่สุดที่ได้รางวัลของปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นดูจากพื้นที่และการจัดวางแล้วสวยมากๆเลยค่อนข้างจะมีพื้นที่เยอะมากเดี๋ยวเราไปเดินดูเล่นๆกันว่าห้องสมุดของเขาเป็นแบบไหนบ้างนะคะหลักสูตรที่น่าสนใจของ Unisq นะคะมีด้านของการพยาบาลแล้วก็มี midwife นะคะเรื่องเกี่ยวกับการทำคลอดเด็กที่กำลังเป็นที่ต้องการมากๆเลยในออสเตรเลียที่เป็นสาขาที่ดีมานด์สูงมากคือเรียนจบมาปุ๊บมีโรงพยาบาลมาตามตัวแล้วก็เข้าไปทำงานได้เลยส่วนสาขาอื่นๆที่กำลังนิยมมากๆเลยก็คือ data security นะคะด้าน IT ที่กำลังมีความต้องการสูงมากในออสเตรเลียเหมือนกันนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจด้าน IT หรือว่า Unisq เนี่ยมีอีกสาขาหนึ่งที่เด็กๆชอบมาเรียนกันก็คือวิศวะนะคะมีทุกวิศวะเลยที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นช่างกลช่างอุตสาหกรรมโรงงานcivil engineer หรือว่าแม้กระทั่งตัวไฟฟ้าอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่เป็นสายวิศวะและอยากมาเรียนต่อโทนะคะใช้เวลาเรียน2ปีหลังจากที่เรียนจบ2ปีนะคะสามารถขอวีซ่าทำงานได้หลังจากที่เรียนจบคือ graduation visa นะคะถ้าเป็นในเมืองจะได้ทั้งหมด4ปีแต่ถ้าออกไปอยู่ที่นอกเมืองจะได้ทั้งหมด5ปีนะคะ How about the English course in university? Which campus they study? So yeah, we do have EAP courses and ACS courses for our international students. Our English courses are provided in our Toowoomba campus and Springfield campus. So they can come to study English with the EAP program and then they can pathway direct to the university. Yes. Right, that's good. So they can have EAP 1 or EAP 2. How many? So they need to EAP study? is 10 weeks study 10 weeks? duration, All right. and the tuition fee is 4,280 for 10 weeks. For 10 weeks. So the student, the idea of them is they do some English test and then they can come to the EAP program and direct entry to university. Yes. So in order to enroll in our EAP courses, student needs to have an IELTS score or equivalent official English test score PTE. to determine their English level, and Yep. then they can study in our EAP. Oh, that's good. Yeah, that's a good idea. เป็นไงกันบ้างคะได้เห็นมหาลัย Unisq แล้วนะคะ University of Southern Queensland น่าเรียนมากๆเลยนะคะสถานที่กว้างขวางแบบนี้น่าสนใจสำหรับน้องๆทุกคนนะคะทีนี้น้องๆคนไหนนะคะที่เรียนพยาบาลอยู่แล้วที่เมืองไทยจบพยาบาลหรือว่าทำงานเป็นพยาบาลอยู่แล้วนะคะและสนใจอยากมาเรียนพยาบาลที่ออสเตรเลียนะคะสามารถทำเครดิตทรานสเฟอร์มาที่ Unisq ได้นะคะจากที่เรียน3ปีนะคะก็เหลือเรียนแค่2ปีแล้วก็สามารถต่อเป็นพยาบาลที่นี่ได้แต่จะต้องมีผลภาษาอังกฤษคือ IELTS 7 นะคะ Academic 7 หรือว่า PTE 50นะจ๊ะก็จะสามารถมาเรียนต่อที่นี่ได้เลยแล้วก็สำหรับคนที่เป็นพยาบาลอยู่แล้วก็ทำเครดิตทรานสเฟอร์จาก3ปีเหลือแค่2ปีถ้ามาเรียนที่สาขานี้ก็คือ Ipswich หรือว่าจะไปที่ Toowoomba นะคะก็จะได้ Special เรื่องของ graduation visa ที่พี่บอกไปตอนแรกก็คือ4ปีหรือว่าที่ Toowoomba ได้5ปีนะคะคุ้มมากๆเลยสำหรับน้องๆที่เป็นพยาบาลแล้วอยากมาทำงานแล้วก็มาเรียนต่อแล้วก็ต่อยอดไปเป็น PR ที่ในออสเตรเลียนะคะ University of Southern Queensland สำหรับน้องคนไหนที่สนใจสามารถทักทายมาได้ที่ Line @Eden Student Service ค่ะ